Jotono khulumbaikha. Ang tini media ni bwskang phaimani mul karon wngkha, lai thanai 17 tarikh ni simi Tripura haste tai Bharat ha kotorni kwrwng kwrwng jagao kwbang kokni watwi nobar phaimani bagwi chini, bishes khe chini Tripura hasteo belai khe orondi khlaibaikha. School, college, prai office rok bo haino khainani kunu sep sap kwrwi wngwi thangkha. Tamoni bagwi himale twi lomani bagwi. Bisi kolokmani yagulo taklaino jotoni se kwbang o jorao watwi belai kheno phaikha. O watwi phaimani bagwi chini, bishes khe chini kami amchaini twisarokni twi beglaiwi, kupulungwi beglaiwi nok huk baibaikha, lama jaijor baibaikha, kwbangma school nokrok wakbaikha. Aboni loge loge pherang, jeta current ni khuti rok bo haino lama rogo kwlaibaikha. Aboni bagwi chini borok, bishes khe chini Tripura hasteo tabuk jora 30 jona moto thwikha. Aboni bisingo chini borokno kwbang haima tongo. Karon chini borok hatai tolao nok tangwi tongo, somotolo tongya, tongna phani se jaga kwrwi. Boni bagwi jokhon watwi rup rup wamani pore wngkha na ha noromwi kuwagwi chini bororok haikhe thwibaikha. Ang sana naimakha mo se chini, bishes khe chini rwng phwrwngnairok, ani department ni jara rwng phwrwngnairok, sikhok tai osikhok kormochari rokno ang obono tini koina muchungo. Phaidi, chwng je takhuk bukhuk song nok huk kwrwi wngwi tongbaikha, masa ya manwi wngwi tongbaikha, twi lomsajak kwbangma beramo kwlai tongbaikha. Bono chubanani bagwi chwng joto pal baksa khlaiwi, tamo TF hin, tamo TKS hin, tamo TNA hin, hinyawi joto kormocharirok chwng jotono thansa khlaiwi phaidi, a amchairogo thangwi chwng mairung maikha ri chum rwlaiano. Ebong rwlainani bagwi joto rwng phwrwngnairok, bishes khe ani rwng phwrwngnairokno ang koyo. Rwng phwrwngnaiya badebo chini kwbangma sorkarni kormocharirok tongo. Boroknobo ang koyo, borok jotono phaidi, norok le kisa misa phano manwi tongjakma ba. Chwngbo ja mansak chubalai tongo, amchai amchaio thangwi, jani jani amchaio thangwi. O jorao nini amchai, ani amchai hinwi kwrwi. Joto apod, mane bipodo kwlaijaknairokno chubana bagwi chwng jotono phari sak tharlaiano. Tai jara, bishes khe jara bubagrani, bubagrano hamjagwi tongnairok, norok nukha chini bubagra nokno message rwkha. Norok ja manmani norok ribaidi. Wngya khaiba phaidi chwng group group khai ja manmani tlanglaiwi chwng bongni bwskango thangwi bachawi bongno chubalaiano. Hambai. Sir, tabuk swk jora tei nini Tarpor additional CO no chwng sakha, chini je 29 ta je tabuk chini IS office tongmani, aboni under o je tabuk 1633 ta je school tongmani, bo bo rwngnok rok nosto wngkha, abo report chwng jehetu school bo bondo wng tongma ba, chwng khub sombhoboto bwskangni 28 tarikh ni bisingo no complete wngno. Chwng abo jokhon complete wngnai, a report jokhon mannai, aboni pore no chwng state government no ba central government no chwng o chithi no chwng rohornai. Dakti dakti khai a school nok rok swnamjakna wngthung. Kwbangma hostel ni side wall rok kakhlai baikha, lama rok kakhlai baikha. Abo rok to chwng kisu kisu chini oro phai sobaikha khobor. Hwnkhe abo tabuk a khobor ni no twi no chwng tabuk twrwk twrwk chini joto engineer no bo, ADC ni joto engineer no chwng sakha, estimate khlaiwi borok borok bwswk tamo khoti wngkha abono estimate khaidi, kagoj rwi rohordi chwngno, Loge loge no chwng oro state government chini yago to phan kwrwi, state government ebong central government thani chwng abo rohorjaknai. Hingkai je je poribar rok khoti wngkha, aborokno chwng bahai khe chubai man, abo chwng office rok khulokmani pore no chwng uansuklainai ta. Tei kaisa, TEF hai ba kormochari songgothon rokni thani borokno joto bwskango bachanani bagwi koikha. Obo sodor East ni obo hai khe part part khai. Kuno sodor sudur kwrwi, ani koimung khe sara Tripura ni. Chini Tripura TEF ni, chini joto block, joto block, abo wngkha political block, jemon Bidhan Sabha bhittik chini je block tongmani, joto block ni chini adong rok, aro to chini joto committee tongwi, ang TEF ni kuno mungsa in charge buya, hai phano ma koimang se, jehetu sai thang hwnkhe, tabuk jotoni se kwbang kuk hwnkhe chini TTAADC ni rwng bedegono bisi bangkugo. Aboni bagwi se ang tini norokni bwskango phaiwi joto TEF ni chini sengkrak rokno, borokni maya gwnang, kha gwnang rokno jotono ang borokno koinani bagwi no bwskango ma phaio. Phaidi, chwng jotono mungsa mungsa rwlaiwi ja manmani chwng rang puisa, mairum, maikha, ri chum rwlaiwi chwng palkhai chwng thanglaiwi. Jekhane chini bororok birmano klai tongkha, chwng arono thanglaiwi bokno chubalaiwi. Abo sudu nini north, west, Dhalai ba south hinwi kwrwi, besibak chini khoti wngkha south Gumoti o, south bai Gumoti, aro belai belai kheno khoti wngkha, aboni pore yango Unakoti rogo, west o bo kwbangma no wngkha. Hai phano aboni sai joto sai besibak wngkha south bai Gumoti o. O sir, miya ta kaisa nukha, chini Tripura hasteni CM sir, Borom gwnang Doctor Manik Saha Ramnagar o thangwi 4 lakh ni cheque yaphar kabukha, tei nok khungsa tangwi rijaknai, tei thwinaini bo buphano bata rijaknai. Tabuk chini kaisa wngkha o Tiprasa rokni khoroksa nukhungo phano tak jotoi rang ri rokni sogwinani bebostha kwrwi kho CM ni bwkhaktwi, abo le tabuk sanai. Belai kheno hambai nini o kok swngmano twi. Chwng jekhane chwng saimano, puila o chwng chini oro wngkha, oi, Teliamura Chakma Ghat, norok nukha na, Champlai o puila thwijakha chini chwrai khoroksa, bo student. Ang tini miya bongni press meet o nukha, education department ni, bini department o khorok bwswk thwikha, student thwima rok khobor da tongma se khobor kwrwi hinwi sao. Abo class 9 o pori tongo, class 9 da, 9 o nungna student. Ga aboni loge loge o swkango jekhane sat jona ek loge thwima jaga bo chini student rok tongo. Ga abo twi rok compensation Ramnagar o jeba je rang ni mari rio, chwng koinai rajyo sarkar no o thik somo poriman, somo poriman no chini Tiprasa je poribar thwibaikha, a poribar no bo nok tangwi tei rang rwnani wngthung. Abo chini demand tongnai. Jodi abo jodi borok mani ya hwnkhe chwng chini bubagrani bisingtwi chwng borokno sarinai. Jesa kai phano wngthung, chwng abono adai se ma khainai. Abo se. Kintu government ni bwkhaktwi saklaijakha, joto nukhungo no mannai hinwi. Tabuk jorotwi thangwi bo naiya kho chini CM Tripura ni wngwi. Tabuk jorotwi kunu khoj khobor naharjakya kuno hinwi lukurok bo silse tongo tabuk. Tabuk to sai thangkhe o jorao to CM hindi, minister rok hindi, joto department ni, jara department twi tongnai rok, chwng joto se japi khlaiya nango. Tabuk CM to helicopter gurikha, helicopter o to bosul twi simi se nukhlaio. Asol je poribar affected area, borok je tamo khai chai tongkha, tamo khai nwng tongkha, aborok to joto jaga to puchukya. Je block ba bibhinno SDM ba DM rokno je daitto rwmani, a daitto rok bo borok sothik palon khaiya. Je chwng nukmani kwbangma jaga nokni bisingtwi no chwng nukha, tabuk swk jora, tabuk swk jora kunu prosasonik ni borok rok aswk ekor ki hajar hajar ekor twi lombwi hasingsa boli rwui chini joto taklaini je hukbar ni aswk porishrom khlai, aswk rang khoros khai khaimani bebak no nosto wng thangkha. Tabuk porjonto hukbar bedekni bisingtwi tabo chwng sarjakma rok nukya kho. Kwbangma current ni khuti rok prai ek sapta ni upor current chwng yang tongmaikha. Ta koino sajakya kho current department ni wngwi nai, mane power department ni wngwi nai, je mwswk khoti wngkha, ba mwtwi wng tongkha, ba chwng juddokalin, o chwng oro samung tang tongo, hai khe tongo, irai khe tongo. Oborok kisa lapse nugo, bishes khe chini area o. Chini borokni area no sobchaite tabuk porjonto oro bo bimatri sulok wanjwi kok bai khai, Nini ani tabuk je nuk tongo khe nini ani nukjagwi tongo. Chwng ja ADC hapang kisa misa je tongmani bai, aro bo chwngno direct tongmani hoite tabuk omo hai kunu chwngno facility rijakya, chini kunu alada khai rang rijakya. Hingkai o alada khai rang jodi mani thang hangkai, chwngbo chini yaktwi kwbangma jekhane borok thangya chwng a jaga thangwi chwng bongno chubachu khai mankha ta. Kintu ta porjonto omo twi rok nukya kho. Oboni bagwi state level je obono twi je aswk laimani, aboni follow up tamungno chini to minister bo thangkha, MLA rok thangkha, thangwi tabuk sorbodoliyo meeting khaimani yagulo tamo tamo step najakno abo tabuk jorano sanai, jorano chwng naisinglai tongo. Hambai sir. Thik.